أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьаб цебе вахъарав МухӀаммад Нагьри, Татунаса МухӀаммадцаги бицен гьабуна, жакъа нилъер общество бихьун лъикӀаб гуреб бакӀалде унеб буго, цо доба къеле букӀана бертин. Нижеца добаги поднимать гьабуна гьеб суал. Цо заманалъ нижер къелдерил халкъги цо курсалда унеб букӀана. Киназго цадахъ гьарулел ригьнал, эхерги магӀарухъги гьарулел рукӀана. Аллагь разияв нухдасан. Гьанже шагьаралда цо-цо ккун, кӀи-кӀи ккун раккулел руго, шаргӀалдасан кьурун, шаргӀалдаса руссун ригьнал гьарулел чагӀи. И вообще общество в целом хал гьабунани, диналъул вацал, цо заман букӀана дин биччан хадусала. Кутакаб хъантӀи букӀана халкъалъул исламалде, лъалареб жо цӀехезе, дарсиде рачӀине. Определённый бакӀалде, пикалде бахъана гьаб. Гьанже абизе бегьула, унеб буго обратный отсчёт, гьанже унеб буго обратный процесс. Гьелъулги бищун квеш ккараб жо буго. Доб мехалъни дин гьукъун хадусала рукӀарал чагӀазул бичӀчӀи букӀинчӀо диналъул. Гьанже лъазеги лъан бугеб хӀалалъ руго Аллагьасде гӀасилъулел, нилъеда лъазе ккола гьалъ нилъ лъикӀалде рачунаро. Уже рачунги гьечӀо. Гьал тӀабигӀиял балагьалги, гьал рагъалги, гьаб бензин, гьаб газги, а просто гьадинго лъугьараб жо илан ккоге нужеда. Гьелъ Аллагьас кантӀизареги, Аллагьас ригьинареги, лъикӀаб хъван батаги. Хадуб, диналъул вацал, гьаб нилъер заман буго. Гьалда абула век высоких технологийила абун. Умумузда бихьичӀеб, рагӀичӀеб, бихьила абун ракӀалдагицин ккечӀеб, анищгицин гьабичӀеб, чанги-чанги жо буго жакъа къоялъ баккараб Аллагьас нилъее кьураб. ЦӀи-цӀиял жал, цинги гьанжеги раккулел руго, жеги раккизеги ратила. Гьел цӀи-цӀиял жал раккараб заманалъ халкъалъул гӀадамазул цӀи-цӀиял суалалги раккулел руго, гьеб жо шаргӀалда рекъон кин букӀунеб, шаргӀалъ илъе кинаб къимат кьолеб, шаргӀалда гьеб жо кин борцунебила абун. Гьединал ахир заманалъ, ахирисел цо чанго лъагӀелалъ хасго цӀикӀкӀун машгьурлъараб, цӀикӀкӀун халкъалъул рахъалъан суалалги рачӀунел ругеб жо ккола. ЧӀужугӀаданалъ блогерлъи гьабизе бегьулищ, элъие шаргӀалъ кинаб къимат кьолеб, шаргӀалъул хӀукму элъие кинаб бугебилан абун. Блогерги, блогерлъи гьабиги щиб жо кколеб? Жакъа руго интернет нилъее кьун Аллагьас кӀудияб нигӀмат, гьеб интернеталда жанир руго гӀемерал социальные сети. Гьеб бакӀалда жаниб жиндирго страницаги рагьун, гьеб бакӀалда жаниб жиндир рахъалъан макъала батананиги, сурат ратананиги, видео батананиги, цинги новостал ратананиги, лъолеб жо, кьолеб информация, лъолеб контент, бичӀчӀулеб мацӀалда информацияха, публикация гьабулеб жо, динияб букӀа, дуниявияб букӀа. Гьеб жо гьабиялда абула блогерлъи, блогерство, гьеб гьабулев чиясда абула блогерила абун. Гьанже гьеб жо шаргӀалда бегьулищин абураб суал, гьалъе жаваб кьезе кканани, цо рахъалъ гьеб бигьаги гуро, щайгурелъул цо жо букӀуна Къуръан-хӀадисалда, цинги нилъер умумузул тӀахьаз чӀван къотӀун рехсей батараб, добасан босун гьанибе накълу гьабун бицине бигьаяб жо букӀуна. Гьеб интернетги, цинги гьеб хасго руччаби цере рахун, интернеталдасан кӀалъай, экраналдасан эзухъ балагьи, гьеб жо букӀараб жо гурелъул, элъ гьаб современный гӀалимзабаз элъие кьолеб буго къимат, элъие кьолеб буго хӀукмуялъул хӀасил гьабун, къокъ гьабун бицине хӀаракат бахъила. Цинги гъоб тӀахьазда батулеб къагӀидаялъ: «فما أصبت فمن الله، وإن أخطأت فمني ومن الشيطان». БитӀун кканани, гьеб Аллагьасукьа буго, Аллагьасдасан буго. Мекъи кканани, дир ошибка буго, нафсалъ васвас гьабураб абураб къагӀидаялъ. Мекъи кколев вугонани, кканани, гьанир ругел гӀалимзабаз витӀизавизе вукӀиналда божигун бицен гьабизе бокьун буго гьелъул хӀакъалъулъ. ТӀоцебесеб иргаялда нилъеца гьеб блогерлъи гьаби чӀужугӀаданалъха. Гьелъие хӀукму букӀунаха, къагӀида буго: «الأصل في الأشياء الحل» абун. КинабгӀаги цин дуниялда хурхарал жалазулъ аслу гьеб буго хӀалаллъи, шаргӀалъ гьеб хӀарам гьабизе, хӀарам гьабулел нухал тӀаде рачӀичӀегӀан заманалъ. ЧӀужугӀаданалъ блогерлъи гьаби нилъеца цинги гӀебеде битӀун гьукъизеги шаргӀалъ нилъеда биччазехъин гьечӀо. ШаргӀалъ гьукъараб гьечӀин абун, тӀолго тӀубанго хӀалал бугин абун, биччабихъан тезеги бегьизехъин гьечӀо. Блогерлъи абураб жо чӀужугӀаданалъ гьабизе бегьулищин абураб суал борхизе кканани, гьенибго жин тӀаде бачӀунеб буго жеги щуго суал хӀасил гьабураб мехалъ. Гьеб щуго суал борхараб мехалъ, борхулеб буго жавабги, чӀужугӀаданалъ блогерлъи гьабизе бегьулищ яги бегьуларищали. ТӀоцебесеб суал: гьеб блогерлъи гьабулей гӀаданалъ, гьелъ щиб гьениб жаниб бихьизабулеб абураб суал буго тӀоцебесеб. Гъоба бихьизабулеб жо, гъоба лъолеб информация, гъоба лъолеб гьабулеб публикация киназего цо букӀунаро. Чанги-чанги пайдаябги букӀуна гъоба жаниб лъолеб жо. Мисал, чӀужугӀаданалъ лъолеб бугонани дуниялалъул ишазда хурхарал жал, квен гьабулеб къагӀида, ретӀел букъулеб къагӀида, цинги Къуръан малъи, гьединалги ругелъулха блогерал. Цинги гьединал чагӀазде бегьунгутӀи щиб гурин, гьеб буго кири бугеб жо. Щайгурелъул хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «خير الناس أنفعهم للناس» абун. ГӀадамазул бищунги лъикӀал чагӀи, гӀадамазе бищунги пайда бугел чагӀи ругин абун. Гъоз пайда бугеб жо бугелъул гъоб бихьизабулеб. Амма гьаб суал, чӀужугӀаданалъ блогерлъи гьабизе бегьулищин абураб суал баккизего букӀун батиларо, гьеле гьеб къагӀидаялъ гьеб руччабаз гьабулеб букӀарабанани. Гьедин гьечӀого, гьелъул гӀаксалда, чӀужугӀаданалда рекъечӀищинал жал, жакъа соцсетиялъ лъолеги букӀиналъ, бихьизабулеги букӀиналъ баккаралго ратила гьал суалал. Гьединцинги гьеб бакӀалда кечӀ-бакъанги, кьурди-хъатги. Ахирзаманалъ гӀажаибаб жо буго. Дагъистаналъул халкъалъ киданиги хасиятаб букӀинчӀеб, уже нилъер ясалаз байбихьун буго блогерлъи гьабизе фитнес-клубалде хьвадун. Гьениб бугеб жо бихьизабун, гьениб бугеб жо лъун, жидерго къаркъала, хӀатта тӀаса бихьизе бахчараб, хӀакъикъаталда гӀаврат къватӀилъураб къаркъалагун цадахъ. Гьединаб бакӀазда, гьеб бакӀалда суал госин букӀунаро, блогерлъи гьабизе бегьулищин абун, гьеб бакӀалда блогерлъи гьабизе хӀарамаб букӀуна. Гьеб цо суал. КӀиабилеб: кин элъ бихьизабулеб бугеб? Нахъоги, дун нилъеца церехун рехсарал жал, дора лъолел сураталги, дора лъолел видеобиги, доба малъулеб толеб жоги бицунебги, чанги-чанги гӀаданалъул буго, жийго вообще-го йихьизайичӀого лъолел. Гьеб бакӀалда, конечно, суал букӀунаро бегьулищин абу, гьелъул бегьунгутӀи щиб букӀунеб? Чанги-чанги пайда бугеб жо руго руччабазе, жийго вообще йихьизего гьаюлареб. Амма нахъоги, жакъа суал гьелъулъ гьечӀо. Жакъа суал жалго рихьизаризе къваригӀун лъолел рукӀиналъ буго гьаб суал раккулел ругел. Цинги гьеб бакӀалда бачӀунаха жаваб: гьедин жийго йихьизаюн, жиндир куц-мухъ бихьизабун, жиндир ретӀа-къай бихьизабун, жиндир берцинлъи къватӀиб лъун, цинги бихьизабулей гӀаданалъ унусат, жиндир женственность бихьизабизе лъугьарай гӀадан, гьелъие блогерлъи гьабизе хӀарам букӀиналъулъги суал гьечӀо. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ал-маръату гӀавратун». ЧӀужугӀадан йиго гӀаврат. ГӀаврат букӀуна бахчизе ккараб жо. Яхчизе ккараб жо гула чӀужугӀадан. «Фаиза харажат исташрафагьа шайтӀан». Ва чӀужугӀадан къватӀияхъараб мехалъила, гъолъухъе бачӀунила шайтӀан. ШайтӀаналъ гъой гьусулила, тӀамулила, жиндихъего бихьинал цӀазаризе, яги гъой лъугьунила бихьинал жиндихъун цӀалийлъун. Гьеле гьеб унти буго жакъа бугеб соцсетяхъе блогерлъи гьабулел чагӀазул. Щайгурелъул, жакъа халкъалда жаниб цо гӀажаибаб жо лъугьун буго. Гьалъул гьадигӀанал ругила подписчикал, долъул гьадигӀанал ругила подписчикал абун, подписчикал цӀикӀкӀун ругел чагӀазул цӀикӀкӀун, рагӀиги цӀикӀкӀун, къуватги бугин абураб гӀадинаб понятие буго жакъа халкъалда жаниб гӀадамазул халкъалъул. Гьедин букӀиналъ, цинги гъол блогерлъи гьабулел чагӀаз подписчикалги цӀикӀкӀизе кканани, жодор цинги просмотралги гӀемерлъизе кканани, жодое комментариябиги, жодоеги лайкалги лъезе кканани, гъоз сон букӀаралдасан жакъа гъоба лъолеб суратги видеоги цониндасан жакъа лъикӀ къачӀалеб буго, жакъаса метерда лъикӀ къачӀалеб буго. Дагьдаккун, дагьдаккун лъачӀого жиндаго пакъиралда гъолъ гъой ячуней йиго шаргӀалъул гӀорхъаби рахъиналде. Нужеца хал гьабе. Данде ккунани, блогерлъи гьабулев бихьинав чиги, блогерлъи гьабулей чӀужугӀаданги, цо дагьа-макъал спортсменазул, цинги цо цӀар арал бизнесменазул хутӀизегӀан хутӀарал гӀемерисел бакӀалда блогерлъи гьабулел руччабазул подписчикал аудиторияги цӀикӀкӀун буго. Гьезул просмотралги гӀемерго цӀикӀкӀарал руго. Гьезие хъвалел комментариябги лъолел лайкалги гӀемерго цӀикӀкӀарал руго. Щайгъо, щайгурелъул шаргӀалъ гьукъараб жоялде инсанасул гьетӀи цӀикӀкӀараб букӀуна. ХӀадисалда бицухъе, хӀакълъунго адамил лъимер, «ЛахӀарисун лима мунигӀа гӀангьу», кутакалда хъантӀарав, кутакалда бокьарав вукӀунила жиндие гьукъараб жо гьабизе. ЧӀужугӀадан гӀавратги югелъул, элъ руччабазухъ балагьулел чагӀи цинги гӀемер рукӀунел руго, гьезда гьоркьоб хасго бихьиналгиха. Хадусеб суал: лъие гьабулеб бугеб гьеб блогерлъи? Руччабаз гьабулеб батанани, гьеб бакӀалда суал тӀасан ккола. Щайгурелъул руччабаз руччабазе гьабулеб, бихьизабулеб, кьолеб информациялъул гӀемерго бигьалъи буго бихьиназе кьолелдасан. Гьанже гьедин хабар ккараб соцсетях дагӀба ккараб бакӀалда абулеб буго, балагьичӀого рукӀалаха бихьинал руччабазухъила абун. Дица гъозда абуна, балагьичӀого рукӀина, нужее щиб къварилъи бугеб? БалагьичӀого рукӀин нужеца нужер гьеб закрытый щай гьабулареб? Нужеца бихьиназда бихьизабулеб гьечӀо абун нужеца абулеб батанани, бихьинал нужеда подписаться гьарулареб хӀалалъ щайха закрытый гьабулареб? Нужер ихтияр букӀун гуро, нужеда добро кьун гурого подписаться гьарулареб хӀалалъ. Гьебги гьабуларо, щайгурелъул подписчикал камула. Значит, гъолъул магӀна буго, жодое батӀалъи гьечӀого, жодохъ бихьинал балагьулел ругонаниги гьечӀонаниги, блогерлъи гъоб нухда бачизе къваригӀун буго гъозие. Хадусеб суал: щиб мурад бугеб блогерлъи гьабиялдасан? Батанани, Аллагьасул ислам тӀибитӀизабизе, хӀакъаб жо халкъалъухъе щвезе гьабизе, гьединазулги гьезиеги жаваб кьезе Аллагьас цебе бигьаяб букӀина. Ну, нахъеги жакъад къоялъ гьеб къагӀидаялъ блогерлъи гьабулел руччаби из 100 процентов 90-ги ратуларо. Цинги ратананиги, суал баккулеб буго нахъеги, руччабаз бицун гурони, исламалъул бицунеб бакӀалдещха нилъ ккун ругел жакъад? Гьеб буго жидего бачунеб нух. Ва ахирисеб щуабилебги суал: гьеб блогерлъи гьабиялъ сунде рачунел ругел? Жакъад балъгояб жо гуро, гьел блогеразул буго кӀиго батӀияб хӀал. Яги жодор бихьинал жодое бокьухъе хӀалтӀулел руго. Яги гъозул рукӀа-рахъиналда тӀад рекъечӀел рокъоб росги, гьаб бакӀалда ригьин биххулеб буго. Гьелде бачунеб буго гьеб блогерлъиялъ чӀужугӀадан. Гьединго гьеб блогерлъи гьабиялъ цоги-цогидазе, доб абуларищха гӀурусалъ, как грибы после дождя-йила абун, гьедин раккун рачӀунел руго гьал къойдаса къойде блогерал руччабазул. Щайгъо, щайгурелъул, долъги гьабулеб мехалъ, гьалъги гьабулеб мехалъ, доб лъаъоялъулги ракӀ гьусулеб буго жинцаги гьабизе. Гъолъ лъолеб буго лъикӀаб гуреб нух. Гъо тӀоцебе гьабулеб мехалъ, нужеца хал гьабе, гъо дица гьаб тема изучать гьабулагоха, дида гӀемер хал лъараб жо буго. ТӀоцебе гъоба жаниб лъолеб публикация гьабулеб жо, цӀакъ адабалда, намусалда буго киназего лъураб. Цо бащдаб лъагӀел араб мехалъ уже нич бахъараб, нич тӀагӀараб. Цинги гьай гӀаданги гьадинай йикӀинчӀо гурила абураб суал баккулеб хӀалалъ буго уже дальше продвигаться гьабулеб, щайгурелъул мунагьалъул къагӀида букӀуна. Ва байбихьуда букӀуна захӀматаб. РакӀ хӀинкъун букӀуна. Цинги къаркъала духъ гӀенеккуларого букӀуна. КӀиабилеб гьабураб мехалъ дагьаб бигьалъула, лъабабилеб жегиги бигьалъула, хадуб уже ващего бигьалъула. Гьеле гьелде бачунеб буго дагьдаккун гьеб блогерлъи гьабиялъул суал. Гьале гьал суалазе жаваб кьун хадусала. Жижу чияс кьезе бегьула, жижи гӀаданалъги кьезе бегьула жаваб, жинца гьабулеб блогерлъи шаргӀалда рекъарабищ бугеб, рекъоларебищ бугеб, хӀарамабищ бугеб, хӀалалабищ бугебали. Гьеб цо рахъ буго алъул. КӀиабилеб рахъ, битӀун абунани, хириял диналъул вацал, дир гӀакълуялъ къабул гьабуларо чияр бихьиназда цее яхъулей чӀужугӀадан. Дир гӀакълуян абиялъул магӀна буго, дица дир гӀакълу подгонять гьабула аварагасул хӀадисазда гъоркьеги, Къуръаналда гъоркьеги, шаргӀалда гъоркьеги. Щайгурелъул, Муслимица бицараб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ал-муъмину ягъару, валлагьу ашадду гъайран». Муъмин чи вукӀуна ревность бугев чи, гьесдасаги ревность цӀикӀкӀарав Аллагьги вукӀунилан абун. Муъминчиясул тӀабигӀат буго, муъминчиясул сифат буго, жиндир руччабаздехун чӀужу йукӀа, яц йикӀа, яс йукӀа, эбел йукӀа, батӀалъи гьечӀо, руччабаздехун ревность букӀуна муъминчиясул. Гьеб ревность буго Аллагьасул тӀабигӀатазулги тӀабигӀат кквей. Щайгурелъул Аллагьасул ревность жеги цӀикӀкӀараб буго. Элъ, доб жагьилаб заманалда Къуръан-хӀадисазда бицун какун бугоха кутакалда, ислам бачӀинегӀан цебехун дозул букӀараб табарруж. Цинги чияр бихьиназда рихьизе къватӀир рахъи, черх къачӀан, махӀал гьарун, берцинлъаби тӀад ран, доб мехалъ дой чӀужугӀадан 10, 15, 20 чиясда бихьулеб букӀун батанани, гьебги заманги гьоркьоб унха, жакъад къоялъ гьеб блогерлъи гьабулел чагӀазул руччабазул берцинлъи жодоца къватӀиб лъолел руччабазулха. ЦохӀо минуталда жаниб 1000-гоги, 2000-гоги, хадусинги 100000-го, заманалъа миллионалги просмотралде щолел руго гьел. Гьедин жодор руччаби чияр бихьиназда рихьизе къватӀир лъолел бихьинал, бихьинал ратанани, бихьиналин абеха гьезда, гьезде бихьинал абулароан нилъер умумуз. Ва ахиралдаги абизе бокьун буго, гьаб жо бицараб мехалъ цо-цо чагӀаз ракӀалде ккезе бегьула гьаб хӀукумат светский бугила абун. Светский хӀукумат буго, дагӀба гьечӀо щибниги, шаргӀи хӀукумат гуро аб. Гьедин дуца дуего нухалъ рачулел ратанани, гьеб бакӀалда дур иманалъулъги, дур диналъулъги буго суал. Аллагьасул динги добегӀан тун, дуца светский закон дуего тӀаса бищулеб батанани, гьев чи цӀакъ ургъизе ккарав чи вуго жиндир иманалдаги исламалдаги тӀад. Амма кин бугонаниги, ла икрагьа фиддин, диналъулъ хӀал гьаби букӀунаро. Дуца как балеб гьечӀонани, гьанивго бокьарав гӀалимчиясда щибниги гьабизе кӀоларо. ШаргӀияб хӀукумат гуро гьаб. Мун исламасан вуссананиги, щибниги нижеда хӀал гьабизе кӀоларо бокьарав чиясда. Лъицаниги лъиданиги, хӀукумат исламский гьечӀо, шаргӀияб хӀукумат гьечӀо, светский хӀукумат вуго. Амма шаргӀалъул нух лъазе бокьарал, лъазе къваригӀарал чагӀазе имамзабаз гьаниса бехун бицухъе гӀалимзабазги шаргӀалъул нух бицуна. КигӀан бокьаниги бокьичӀонаниги. Щайгурелъул, бицинчӀого тезе ихтияр гьечӀолъиялъ гӀалимчиясе. Гъоле гъолго чагӀаз къиямасеб къоялъ кӀал гьикъизе рес букӀиналъ, дуца дида щай абичӀеб, дуца дида щай малъичӀеб? Дуца малъун букӀарабани гьабизе букӀана гурила абураб кӀал гьикъизе рес букӀина къиямасеб къоялъ. Гьеле гьеб ответственность тӀаса ккезеги, гӀалимзабазе бицинчӀого толаро. Я Аллагь, бичӀчӀилъеги, я Аллагь, кантӀизе гьареги, гьаб цо со стороны гӀурусалъ абухъеха балагьараб мехалъ, нилъер общество лъикӀаб бакӀалде бачӀунеб гьечӀо. Дида абуна цо нухалъ диналъул вацас, нужеда имамзабазайила гӀалимзабазда, нужедаго сверухъ бугеб мажгитги мадраса гурони бихьуларила абун. ХӀакъикъаталдаги, гъодин бихьизелъун къватӀив вахъараб мехалъ, дица абулеха, интернеталда уже балагьараб мехалъ, дуеги ануеги ваккараб мехалъ, жакъад гьаб Дагъистан, гьаб жо буссун буго музыкальный миралде. Дица дун, валлагьи, виххана. Дица абулеб гьечӀо хӀиджаб чӀвачӀел рас бихьарал ясалазул хӀакъалъулъ. Гьел ругин абизе бегьула диналъул бичӀчӀи гьечӀел чагӀи. Гьел концертазда хӀиджабги чӀварал, черхги бахчарал руччабаз гьабулеб буго жо бихьараб мехалъ дие гӀодизе бачӀана. Дида ракӀалде ккана гьале гъоб диналъул вацас абулеб жо, нужеда бихьулеб жо мажгитги мадраса гурони гьечӀила абун. Аллагьас лъикӀаб хъван батаги, мажлисги къабул гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.